Sapunika aturin Ida Sang Resi. Maka indikipun I Angsa sané wénten irika ring tengahing sumur. Nika aturin makadi linggih Ida Dang Hyang Astapaka. Sadagingnya. Mangdané prasida raris Ida Dang Hyang nebak nitinin daging sumur punika. Yéning tuhu resi luih Yaning sayuwakti makadi linggih Ida Dang Hyang maraga luihing mahutama. Saking swara sida nebang. Mapawiwit sangkaning wénten cihna swara saking sumuré, prasida raris Ida Anak Lingsir nebak makadi daging sumuré. Dahat ledang Ida Dalem. Manampéni. Kawéntenan indik daya pangupayan patih Idané sané kahatur, mawasana ledang pisan Ida Sang Prabu Dalem. Nuli mangandika. Diknakalaning punika ngraris ledang Ida Sang Prabu ngarentehang sabeh wecana. Tuhu paman jati diri. Duh, nito paman waduan gelah, mawasana daya pangupayan pamané patut. Ririh sayuwakti anak kabuka paman. Jalan ayo Mapawiwit sangkaning cumpu nyén anaké buka gelah, Paman. Jalan-jalan daya né totonan, Jalanang ten malu, Paman. Nanging ana piteket manira jani. Nah, kéwala kéné, kéné nyén to Paman, Paman pada ajak makejang. Satondéné nyalanang ané madan daya pangupaya. Ada pawarak lah jani, Paman. Asing maweruh Yén ti buat pawarak gelah arep katekaning Paman. Apanga sida ngametuang sumahur nyalanang daya nyén to, Paman. Patut nyepel apang singih. Maka pangidih gelah katekening Paman, ulih kénkén ja Paman ajak makejang ngengkebang daya pangupaya tenenan, Paman. Asing tempal janten pejeh. Dipih parati gumantiné, ada ané nartayang daya ané gumanti jalanang gelah. Suba sinah kapidana ngemasin pejah.